titiang sareng sami, titiang dados pangoreg iriki ring yadnya sané mamargi puniki ring Pura Anyar Désa Kalianget, niki sané kawastanin iriki Ida Batari Sakti Warau. Nah, titiang sakadi pangoreg panitia, nanging saking puniki krama adat, titiang ring Désa Kalianget puniki, rauhin para subakti sareng sami, titiang wantah ngaturang suksmaning manah, ngaturang suksma banget ring puniki, beli braya, nggih, Lanang Prabawa sampun taler ngiring titiang iriki ngaturang sesolahan sakadi nyarengin utawi ngluihin muputang sakadi yadnya piodalan Ida Batara puniki sané sampun mamargi kawitin saking tanggal 1 rauh mangkin puniki. Nah, dumugi antuk sreda baktin puniki, beli braya, topéng, sareng-sareng raris ngembang-ngembang sreda ayu, labda karya, dirga ayu, dirga yuswa. Oké, kalau itu yang betara-betari sané jumlah dini ring Pura Jayaprana, Kalianget. Masuda saking luhur, macain raris betara sareng sami, utamiang titiang puniki saking topéng beli braya, memang ngiring raris kerja rahayu rahayu yuswa. Asapunika inggih pengapen titiang, suksma pengapen. Sekira-kira kita ngusur pangampura, Om Santi, Santi. Yén ada koné tamiu teka lantas ngucapang Om Swastiastu, berarti tamu itu ikut mendoakan semoga upacara ini berjalan dengan lancar. Hah. Né, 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 né. Yén alih ring purana tatuané uling ukon sinta nganteg watu gunung makejang misi prarainan. Sinta ada pagar wesi landep, ada tumpek landep. Tumpek landep dén sing, tumpek dén sing kodak yén liané. Ada madan tumpek pengatang, win tumpek kandang, win tumpek céléng, win ada purnama tilem, anggar kasih julung wangi, anggar kasih prambakat, anggar kasih tambin, odalan di pura désa, odalan di pura dalem, odalan di pura segara, odalan di pura Jayaprana, win ada nak masangih, matata, motonan, nganten nak mati. Hah. Win Galungan, Kuningan, Saraswati, Siwaratri, Nyepi, rintetane. Tapi bukan karena banyak yadnya orang Bali tambah sengsara, justru karena banyak yadnya orang Bali tambah damai dan sejahtera. Hah, nah, men tepuk tangan ya, makejang nak tepuk tangan, baru kompak adané. Ngep, ngep, ngep. Sing dadi uyut. Oyong, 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 oyong. Ketua keamanannya dini. Nah, ké matakon nyén. Nyén awas. Ké matakon rengah, Ci. Ring pacakepan Ida Sang Hyang Guru Reka Saraswati. Mogi nénten kacauhing déning pangila-ngila lan katandruh déning kunang sengkala. Nunas lugra titiang majeng ring Sang Hyang Kawi. Pamekasnyané Sang Hyang Aji Saraswati. Nah, nah, kita nyentut. Duaning purun titiang kadi prasaga matur. Dumugi nénten koni tulah kami taler pemasu. Sangkaning paribawan Palungguh Cokor I Ratu, magejeran lantas jagat Baliné nyentut. Apa Teja Bayu muang angkasa lan pertiwi. Mapan Palungguh Cokor I Ratu metu saking mutering jagat. Prasida kaparisuda. Bani kapining Palungguh Cokor I Ratu. Aduh, lantas ketekan tetelu di tengah. Nah. Ané tasak apa sarwa tasak itu? Oh, ada buah-buahan sing bebantené. Ané lebeng di bebantené apa misi, Tut? Oh, sarwa jaja nyén, Tut. Ané di tebeng? Oh. Ané mentik apa, Tut? Ah. Oh, besuk. Oh, selepan atas. Nggih. Ané manakan kéngkén nyén, Tut? Oh. Oh, benar. Ah. Ané lekad to kéngkén, Tut? Oh, sarwa bébék. Udah abang ané madan yadnya, wenang sang madué karya ngaturaken tebasan maring buta. Oh, macaru nyén to suksmané, Tut. Ada lantas.